Dam ṭha hnga maw? January ni 20 zinglei thawnchimnak kan tong ṭhan hnga. Ei tuzing pakhatnak kan ruah te dingmi cu Falam khuapi le Sumhrang khua pawngah sac ralhrang nih vanlawng in bomb a thlak kong kha pakhatnak kan zohṭi te hna lai. Cun a pahnihnak ah Hnapunh pengkomh kahdohnak ah sac ralhrang pasarih an thi timi kha thawngpang ṭha kan theih. Kha zong kan zohṭi te hna lai. A pathumnak ah nihin January ni 19 ni thawk in Chinlung khuapi chungah ngunkhuai an lak cang, tax an lak cang timi kha thawngpang kan theih i nizan na statement an chuahmi kha tuzing ah ka van langhtermi si. A palinak ah Sumhrang khua pawng kahdohnak ah mipi ralkap pali an nunnak a liam. Caan karlak chung sac ralhrang umnak hmunkhurnak pahnih an lak timi kha thawngpang kan theih. Le tuzing kan ruah ding pawl hin thawngpang ṭha le thawngpang chia a si lai i pakhat hnu pakhat in kan zohṭi hna lai. Le ka chim tawn bantukin atu tiang kan YouTube channel subscribe tu nan thazaang na kan pek lo ahcun thazaang rak kan pe ve timi kha van sawm hmasa hna ka duh. A sia cu ka le ma ka le krong lei nih thong an an than ning tein khan ka he anmah than ning tein ka van langhter ve lai i Chinram Falam khuapi chung Vangko tlang le Sumhrang khua pawngkam ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in nizan January ni 18 le nihin January ni 19 zan ah pawngzang ah bomb tel in bomb voi li an thlak tiah theih a si. Le ni 18 ah thlak, ni 19 nizan ah thlak i ni 19 tikah zan ah a si. I nizan nizan he nizan he tini he pehzulh in bomb a thlak. Le thil sining a tanglei mah nih an van langhter chin ning ah Falam khuapi chung bomb a thlaknak hmun hi a hlan in sac ralkap pawl an umnak vanlawng Falam khuapi chung LIB 268 luhnak kutka pawngkam ah a si i rawhralnak a um le um lo theih a si rih lo. Sumhrang khua pawng bomb a thlaknak kong he pehtlai in nihin zan suimilam 9:12 ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in voikhat le zan suimilam 9:14 ah voithum bomb an thlak ṭhan. Atu hi Wave 2 raltuknak vanlawng nih a kan hel cuahmah lio a si. Kahdohnak cu a um rih lo. Kanmah lei kan him tiah ralhmai um thonglaknak hrampi nih an langhter i an chim. January ni 18 ah khan Sumhrang khua pawngah Chin hriamtlai phu komh hna le sac ralhrang karlak ah kahdohnak fak ngai in a chuak i sac ralkap lei thi le hliam tuar mi an tam ko zong theih a si. Le ka zawn hi zeidah chim ka van duh ti ahcun tuhin sum 268 268 LIB zong a thlak chih cang. 268 LIB cu khoika dah um ti ahcun Falam khua Falam khua chungah um a si. Le Falam khua chungah hin atu lio ah chim ko selaw mipi ralkap Falam peng operation a kalpi cuahmah mi hna an um caah a si lai tiah ka ruah keimah nih. An um an um caah maw an thlak an um lo caah dah an thlak timi cu ka thei lo. Cheukhat nih an chim dan in cun ka chungah khin CNDF ralkap or Chin ralkap an um hna i mah ruang cu bomb a thlakmi si tiin khan cheukhat media nih cun an langhter i online chungah an phuanzar. Le zei si poah ah kan ralkap hna Chin ralkap hna hi um awk ṭha loin Zack Fighter nih le Wotol nih pehzulh in bomb a thlak hna i rawl an ei lio ah siseh zei thil zei an ral tuk lo ral kahdohnak a um lo zongah pehzulh in sac ralhrang nih bomb a thlak hna. Le an tuar ngaingai i an caah a harsa ngai. I zei si poah ah kan umnak cio tu in thlacam bawm hna usih timi ka chim ka van duh i bomb thlak kong he pehtlai in nunnak an nunnak liammi an um um lo. Tu ah tu tiang thawngpang fiang theih a si rih lo. Tuzing ah Krong lei ka chawn hna i keimah nih a caan ka let rih lo. Thawngpang zeidah law ti lai timi kha fiang tein kan thei lo i zaanlei tu ah hliamtuar le nunnak liam in um um lo kong kha update tuah khawh tu kan van zuam te lai. Zeisi poah Falam peng ah kahdohnak kalpimi kan ralkap hna pehzul in thlacam bawm hna usih law sakhan zong sac ralhrang umnak hmunhma pahnih sakhan bantuk si ko an lak ṭhan tim zong kha thawngpang kan thei i sungzatlaknak lei kan pan lo teinak lei kan pan cuahmah ko tim zong kha chim ka van duh. Lungrethei ding ngai tuk cu a um lem lo. A puaimi bel pakhat cu kan ralkap hna ral an tuk tikah Zack fighter le Wave le drone nih bomb a thlak tuk hna caah an tuar taktak khi si. Voikhat bomb thlak hna in Zack fighter or Wave 12 hna pahnih an tla rih pahnih hna nih voikhat thlak ah bomb a thlak hna. Le a har taktak minung sinak lei in cu a fawi lomi thil si. Zei si poah ah zei paoh hi Pathian kut ah um ko caah kha kan umnak cio tu in kan ralkap hna thlacam bawm hna usih law. dirkam cio hna usih timi kha van chim chih ka duhmi a si. Asiahcun a pahnihnak kan lut hna lai i Hnaphan pengkomh kahdohnak ah sac ralhrang pasarih an thi timi kha thawngpang ṭha kan theih ṭhan. Kan ral an si caah thawngpang ṭha hei ti ko selaw amah nih a kan that lo ahcun kanmah nih kan that hna hau. Cun khi pakhat khat nih i that le i tlei le i nawn cu kan hau hrimhrim caah khan kanmah lei nih kan thah hna tikah thawngpang ṭha a si. Kanmah lei ti tikah mipi ralkap thawngpang ṭha a si ti ti ko hna usih law thil sining an tanglei kan zoh hna lai i Kachin ramkulh Kachin cu nan theih bantuk KIA umnak si. Hnapan pengkomh chungah January ni 15 tiang kaphnih karlak kahdohnak voi 36 a chuak i sac ralkap lei pasarih an thi kong KNU Mawtaw pengkomh nih an thanh mi an langhter. Hnaphan pengkomh Brigade 5 hmunram chungah a luancia January nikhat in ni 15 tiang ah tualchung hriamtlai phu le sac ralkap karlak ah kahdohnak voi 36 a chuak tiah theih a si. Cu kahdohnak caan chungah sac ralkap pasarih an thi i a dang pahra nih hliamhma an tuar. Cu pinah KNLA lei zong in zeimawzat hliamhma tuarmi an um tiah theih chih a si. Hnapan pengkomh chung khuate hna zongah sac ralkap nih January nikhat in ni 15 tiang ah khan drone in voikhat, raltuknak vanlawng in voi nga, 102 mm le 60 mm hriamngan in voili kahdohnak an tuah i tualchung mi nih hliamhma an tuar tiah KNU Mawtaw pengkomh nih an langhter. Cu bantuk ṭhiam in Hnapan pengkomh chungah 2025 kum January nikhat in December ni 31 tiang kum khat chungah Karen National Liberation Army KNLA Brigade 5 le sac ralkap karlak ah kahdohnak voikhat 113 113 kahdohnak a chuak tiah theih a si. Cu kahdohnak caan chungah sac ralkap 284 an thi i a dang nih a dang 459 nih hliamhma an tuar. A thimi chungah sac ralkap ralbawi pasarih an i tel i hliamhma tuarmi chung zongah ralbawi pariat an i tel. Cu pinah sac ralkap umnak inn 16 a rawk tiah theih a si. Le ka zawn hi zeidah ka van hmuh ti ahcun sac ralhrang an sunghnak le an thinak le tlaih an sinak le an umnak hmunhma pawl hrawh piak kha a si. Le atu lio kan dirhmun ah mipi thachia ding kan si lo. Chinram huap lawng si loin atu lio tam deuh nih cu Chinram huap hin huap in thong hin kan chim in kan langhter. Asinain Kawlrampi huap in like Kachin ram, Karenni, Karen ram ti, Rakhan ram ti pawl hmun dang ka dang ah sac ralhrang he an sung cuahmah ko i an thi cuahmah ko. Teinak le kan pan cuahmah ko timi kha tuzing chim ka van duh i a lungdong ding le zeikatela lungretheih tuk i um ding kan si lo. Mipi ralkap le mipi tu zeitindah kan ṭangṭi lai i hmai kan hmai kan nawr lai timi tu kha ruat hna usih law lungrual tein kan ral kan doh ahcun kan tei hrimhrim ko lai. Pathian nih a kan bawmh ko lai timi kha chimchih ka van duhmi a si. Thawngpang ṭha ngai a si. A si ahcun pathumnak chung ka lut hna lai. A pathumnak cu nihin January ni 19 ni thawk in Chinlung khuapi chungah ngun ngunkhuai an lak cang tiah tax tinak si. Ngunkhuai timi cu tax an lak cang timi kha thawngpang kan theih i thil sining a tanglei ah kalei rian ngeitu hna le ṭuanvo ngeitu hna nih an langhter ning khan ka van langhter ve lai i Chin National Front Army CNFA hmunpi a simi Chinlung khuapi chungah CNFA CE nih lam lam ngunkhuai tax lak hram cu January ni 19 in 19 in an thawk kong khualtlawng mi hna sinin theih a si. Le hin kong he pehtlai in a tanglei a van langhter pawl ka van rel chih lai i thil sining keimah nih ka van ka van pehzul te lai. Lam ngunkhuai tax an lak ning cu Chinlung khuapi chung ummi le hmun dang i a ra lutmi hna tiin an ṭhen i thlakhat ca voikhat ca tiin a ṭhen chap tiah an ṭhen chap tiah theih a si. Chinlung khuapi chung a ummi hna hi thlakhat ca in an lak hna i thir ke ke ṭhengh inor 500 an ti. JCB inor 400, Excel pathum le Excel pathum Excel Excel pathumnak tam motor motor inor 400, Excel pahnih thilphur motor, Scat Forlan tractor inor 300, minung citmi motor inor 200 in lam lam ngunkhuai tax lak a si lai tiah theih a si. Tuchun Chinlung khuapi lei khual a tlawngmi pakhat nih Hihin cu an tuah awk a si ko. Anmah hmunhma zong a si pinah mizapi nih ngandamnak lei siseh, rian herhhai lei zongah siseh kan fuh cem hna nak a si ve i kei cu tuante hmanh in an lak awk a si ko tiah an langhter chih. Cun hmundang in Chinlung khuapi a ra lutmi hna hi a thla si loin voikhat in an lak hna i thirke ṭheng pakhat ah khe thongkul 2000 KS 2000 an Inor 400 JCB KS 1500, Inor 300, Excel pathum le Excel pathum nak tam motor KS 1500, 300, Excel pahnih thilphur motor Scat Forland Tractor KS 1000, Einor 20, minung citmi motor hmeh KS 500, Einor 10 lak a si lai. Lam ngunkhuai tax a kawltu hna nih rikhiahmi nak tam an lak hna a si ahcun CNF headquarter office a si lo hmanh ah sakhan zung ah zalong tein report tuah khawh a si kong theih a si timi kha kalay amah ṭuanvo ngeitu hna nih an langhter. Lai tutan tax an lakmi kong ah hin mipi lei hi mipi lei kan vaivuan kho men vaivuan te tikah thinhungmi zong kan um kho men a herhmi si. A ruang cu Chinlung khuapi khi Victoria headquarter pi a si i ralkap umnak si. Ralkap umnak si tiah Chinram ah cun sizungpi pakhat a um ve. Sizungpi pakhat si tikah mah sizung ah khin ralkap he civil he a lenglei minung he i pianak le i zohkhenhnak si tikah tax tete an lakmi hi a tam lo tu ah an lak ve hrimhrim awk a si. Sii cawknak ah maw siseh cun a dangdang thil caah medical lei in siseh eiding tirawl caah a herhmi te bawm khomi hna si. Lan tutan tax an lakmi a tam lo caah mipi lei tu vuivai lo tein a herhmi cu pei si cu kan ngandamnak le kan herhmi thil cawknak le lampi pakhat si i a dang a dang a tak te ko ahcun Hmun tampi ahcun aw democracy ram le bang ahcun ralkap umnak ah mipi kal a nga lo i ralkap umnak ah sizung zong lu le vaipi a nga lomi kha si. Le tutan CNFA headquarter te ko selaw Chinlung, Chinlung City ah hin bantukin tax an lakmi kong he pehtlai in mipi kan vuivai lonak ding caah an aw zong kan nawl hna. A ṭhami si, a herhmi si, amah si cawknak ah maw siseh a dangdang thil ah a bawm khomi hna si caah khan a tam zawn tam lo caah khan theithiam i zuam hna usih timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. A si cun pali nak donghnak ah kan kal hna lai i hi pali nak hi ngaihchia ngai si. Zeidah a si tiah cun Sumhrang khua pawng kahdohnak ah mipi ralkap pali an nunnak liam. Caan karlak chung sac ralkap umnak hmun umhmun khuarnak pahnih an lak timi kha thawngpang ṭha kan thei ṭhan i thawngpang ṭha le thawngpang chia kan theih. Le thil sining a tanglei kan zoh tu hna lai. Chinram Falam peng Sumhrang khua pawng ah Chin hriamtlai phukomh hna le sac ralkap karlak ah pehzulh in kahdohnak a fak i Chin hriamtlai phukomh chung i ralkap pali nih ram le miphun ca nunnak an pek kong theih a si. Nizan January ni 18 zinglei suimilam 8 in 9 le minute 20 tiang hrawng kaphnih karlak kahdohnak a chuak i Chin hriamtlai phukomh hna nih sac ralkap umhmun khuarnak hmun hi an lak khawh nain sac ralkap nih vanlawng le drone an hman tuk caah caan karlak chungte lawng an uk manh tiah theih a si. Cu kahdohnak caan chungah Chin hriamtlai phukomh chung in nunnak liammi hna cu CDF in CNDF in Salai Biak Ngei Thang, CDF Zophei in Salai Bawi Bik Thawng, CDF Matupi Salai Zoram le Zoram le CNA in Cobral Lu Min Seh hna an si. Falam khuapi huhim ahhin humhimnak ahhin CC chungtel CNA, CDF Zophei, CDF Hakha, CDF Senthang, CDF Thantlang, CDF Zotung, CDF Lautu, CDF Zangiat, CDF Matupi, PDA, CDM Palewa le CB chungtel CDF an i tel tiah theih a si. Atu an langhtermi ha tling lo CDM Mara pawl zong an i tel timi kha van langhter chih ka duh. CDF Mara pawl zong an tel chih timi ka thong van langhter chih ka duh i le tutan kan ralkap nunnak liammi hi hmunkhat ah voikhat ningkhat bak ah nunnak liam ṭimi an si. Hin thawngpang hin ka thei ko. Nain mipi sinah ka langhter duh lo i media tampi nih an langhter cang caah ka van langhter mi si. Ralhrang umnak hmun pahnih an lak lio ah khan Zack Fighter le Waiṭhawl nih conglei kahdohnak fak tuk in a tuah caah hmunkhat ah an nunnak a liammi hi a si. Le tutan nunnak liammi ah hin CNDF zong an tel, CC chungtel zong an tel. CNDF le CC chungtel ningkhat bak ah an nunnak an pek cuahmah lio ah atu CNO CNDF lei i an lobby pakhat simi Khuang Lian Sum hna nih CNA nih zei ka ti la Falam lukhawh ding i sac ralhrang lam an sialpiak hna timi hna kha tlang ah a aupi i January, January ni 18 zan ah a chim. Chinnet page ah hei bantuk kan ralkap hna thisen zeirel lo in le kan ralkap hna kan lakah rem lonak a chuah khawhnak ding caah bia tuahtu hruaitu pawl hin cu a si khawh ahcun kalai ṭuanvo ngeitu hna nih an kar cipter hna ulaw dai tein rak kan um piak rak kan ti piak timi zong khan nawlchih ka van duh hna. Zei si poah tutan ramri phu caan nun aa pekmi kan pasal ṭha hna nan umnak kan umnak cio in upatnak kan pek hna respect kan pek hna i nan kaltakmi chungkhar Pathian nih hnem ko hna seh timi kha cachi le chim ka van duhmi a si. Ok, tuzing kan ruah khawhmi chim vial siseh law tuchun ah thawngpang thar mi za le update tuah kho ṭhan kan van zuam te lai. Avira God bless you all.